Horas madi hamu sude parhalado HKBP Kebayoran Baru pasahaton horas hari Minggu matu hamu inanami amanami narodi bagas joroon dohot tuhamu namandau poti melalui YouTube. Tapasonang marohata taparade madirita asa parmingguan tahun gabe parmingguan na pasonakon tuhata Yesus marsa teduh mahita. Amin. Tapuji matuhata na pamaunang hita marhite buku RD nomor 654 ayat sada rodi ayat tolu marpung sude. Marhite-hite goarni debata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goarni tondi parbadia na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Songonondo hata ni Tuhan Jehovah idama au apala au sadiri uso-uso sogot di biru-biruku jala luluakku nasida. Songon pangulului ni parmahan di punguan na ganup ari. Suang songoni au mangulului biru-biruku sogot. Haleluya. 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 Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan, naso marmula, naso marujung.
Di parbagahodo marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Lehononmu hasesaan ni dosa. Hati goran dohot hanguluan saleleng ni salelengna dihami. Asimaroham lehon mai dihami. Saya sungguli jalo togu-togu rohanami marhite-hite tondim. Asa hulului hami pangrupion sianho. Meloro pangunjunan tuhami. Saya pahot ma rohanami asa tung porsea hami dihatam. Dohot di bagabagam. Asa jupang hami hasonangan saleleng ni lelengna. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mahamu. Tapuji ma basani Tuhan dohot asi rohani Tuhan na membayad hita boy tu surgo. Marhite buku ende nomor 134 ayat sada dohot 2. Aut so asi roham. So asiroham, aso godang masam tudi dasam do asiroham tu surgo tema diho debata alabasa si balendawani marate anak ni tu banua. Tangion hamuma patik ni debata. Ima patik palimahon dohot lapatanna. Patik palimahon ikon pangasapon pasangaponmu do natorasmu asa martuaho jala leleng manggulu di tano nanilehon ni Jahoba di Batam diho. Dia do lapatanai ondo ikon dihabiari rohatta do debata jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang lea rohata mida natorasta. Dohot mida akarajata ro di aka natua-tua. Dang jadi parota limas nasida. Ikon patun dohita. Jala ikon holong rohata tunasida. Sioloon do nasida. Jala sisubuton do rohana. Ima sahatna. Atong rap magido gogo mahita tu debata. Laho mangulahon patikna. Ale Tuhan debata, saya pargogoi mahami, mangulahon naobar tu patikni. Amin. Tapuji ba debata Jahoba, dohot edde nomor 550 ayat 2 dohot tolu. Tanganku na met-met. Patuna mete tu lehon ma tu debata marojong au suruoni dai nangi nalojai nang pati di homai nang pati di homai. Jom maham. Nabas namet metu lehon ma tu debata tua ulma dai nangi na jojotan sai marsati hataki di homai hataki di homai.
tatopoti ma dosata ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Odo debata pargogo naso hatu dosan. Sitopa nasa na adong. Paruhum na tigor na manguhumi jolma manisia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa-dosa nami. Akanani diula nami. Marhitesian pangalau sion nami dipatikmi. Ima marhitesian tubuh-tubuh ni rohanami narwai nang sian pakatayon nami nasoture. Rodi pangoloyon nami dihisap-hisap ni rohanami. Natama situtu dohana hona huhum ami alani dosa-dosa nami i. Alai natar sol bagi dohami nuaeng alani i. Asima roham dihami ale debata nami. Pardenggan basa jala parasi roha doho. Alani anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saya sesa ma dosa-dosa nami saluhutna jala suruh ma tondi parbadia tu roha nami be. Asa tarbayan hami manguloi ho di bagasan hati goran dohot habadiaon. Gabe sahat hami Tuhan uluan na sora sudah na pinar baga-bagam di akan na porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabege mahata baga-baga taringotu hasesa adi dosa. Satokin do huta dikon ho. Alai papungu-pungoku ho. Muse. Marhite-hite aka asini roha godang. Tagan di parpiar ni murukku. Huta bunihon bohiku satokin maradopon ho. Alai marhite-hite dengan bahasa saleleng-leleng na. Asian ho nina Jahoba si palua ho. Hasangapon ma di debata nande gicang. Amin. Udul mahamu. Tapuji matuhata marhite buku erde nomor 610 sia ayat 4. Sikop doa sini roham. Baga-bagami di
hata ni debata turpuk epistel di minggota sadarion iman natar surat di Markus 4 ayat 35 rodi ayat 40 sada tajahama marsikap soring. Jadi laos dinasa dari dungbot ari di dogma tunasida beta marparau mahita tu baribaan. Jadi di palau nasida mana toropi di jakon mai bana songoni tu bagasan parawi. Jaladong dope aka parau na asing udul dohot nasida. Dungi masa mahaba-haba nagogo si tutu. Jadi disapakkon ma aka galubangi tu bagasan parawi maradu digohi parawi. Namo dong doa ko ibana di atas lang lusada. Tatukan pudi-pudi ni parawi. Gabe disungguli nasida nama ibana. Di dogma to ibana. Ale guru dan disarihon roh kami tamago. Jadi hehe ma ibana hona hata ma alogui di bahen di dogma tu taui sipma so jadi soma alogui jalan menak situtuma Laos di dogma tu nasida. Buasa songoni biar rohamuna. Di dia dombain suada porsiang dihamu. jadi hata hutan situtuma nasida jalan masih dohan ma halak dia doon guru dokna do HP alogoro ditaui ido sahatna martua donatu mengingon hata ni debata jala nau peopsa. Amin. Tapuji matu hata buku RD nomor 745 ayat sada dohot tolu.
taha tidakkon ma hapor seotai songenai hina tidakkon ni dongata sahapor seon disandok pertibion rap mahita mandok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na tu bawa langit dohotan au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai ima na tibuhon sin soli naga begabian si anton di parbadia andorang sabubuhan ido tuhata na tumona berlit di pangumuman ni silatus nama tetar pajal do ibana di hau pinar silang na tua tu bodo turu dumi tanong na mulak mangulu di ari patuluhon nama naik tu surgo la hudul di samu kata jauh amanai pargogo na soteson di sima ibana pailak muwe sobut mangumi halak na mangulu do tamate au porsea itu di perbadia jaladong sadahulia nabadia Hulia hatopan ni Kristen akan nabadia do di sana do di hatai namandok mulak mangulu doso daging do ni orang surah nasora sudah amin pudul mahamu tabagi ma paduan suara sian sektor Sion.
Tabege ma tikting. Titing di Huriata, Minggu tanggal 27 Juni 2024. Na parjolo, goar ni Minggu tasaderion ima Minggu paupaton doktrinitatis, do topi jojo tu Jehovah di hagogotan nasidai. Na paduahon ruas nataba. Mamukka saderion Minggu tanggal 27 Juni 2024, tajalo do gabi ruas tanai baru, ima keluarga Alan Nanda Hutajulu inatai Devi Hot Mauli Boru Samosir do Sadadak Danak. Nasida Pidasian HKBP Manyar, Resort Surabaya Timur. Nueng nasida maringanan di Jalan Temulawak Blok D1, Joglo Kembangan Jakarta Barat, masuk tu sektor Sion. Molo adong go hamu keluarga namar minggu jongjong mahamu. Mauleate. Na patuluhon pertangyangan sektor. Na perjolo hari Senin tanggal 24 Juni 2024 pukul 10.30 maringanan di Serbaguna A di Patupa Huriat Tado pertangyangan sektor Godung nani hasuton ni keluarga Situa Partogi Samosir Boru Panggabean nani uluhon ni Padita Ferdinand Huta Barat. Na paduahon hari Minggu tanggal 30 Juni 2024 pukul 10.02 WIB maringanan di ruang remaja di Patupa Huriat Tado pertangyangan sektor Marsada nani hasuton ni keluarga Situa MGS Aritonang Inang Ani Boru Simajutak nani uluan ni Padita Luhut Simbolon. Na paupaton seksi sekolah minggu hari Jumat 1 hari Minggu tanggal 21 tanggal 30 Juni 2024 di Patupa Huriat Tado retret sekolah minggu namaringanan di Wisma Abdi 2 Cisarua Puncak. Na palimahon seksi remaja hari Sabtu tanggal 20 Juni 2024 pukul 10.07 saat tu pukul 10 WIB seksi remaja HKBP Keboran Baru naik Patupahon worship naik maringanan di Serbaguna A. Na paunopon jubileum 125 tahun Sedding HKBP. Hari Minggu tanggal 30 Juni 2024 nanengro tarayahod do jubileum 125 tahun Sedding HKBP dohot tema kamu adalah surat Kristus. Jala parmingguo ni tapak kedo acara khusus tu jubileum 125 tahun Sedding HKBP. Duk sipul jamita pasa pelia tujolo do hita ima tu perayaan jubileum 125 tahun HKBP sialani adorak so jamita tapadala do tolu katong ima sada A sada B dohot 2. Napa pituhon selama ulang tahun di hari tutubu do ulang tahun hari Parbagason. Parhalado dohot ruas ni Huriata pasahaton selama ulang tahun hari tutubu do selama ulang tahun hari Parbagason. Tusude ruas ni Huria na tubu manang marbagas di tanggal 20 tolu satu tanggal 20 Juni saya tuhat tama nama masu-masu molo tunga dong ruas ni Huriata na sotar surat do peguarna di titing na ulang tahun ni di Papua matuganup situa di sektor na manak tu sekretariat aka titing na so jinahon hobbar tu titing cetak sadarion dengga mata jaha jala songonima saat ni titing di Huriata di bagasan minggu sadarion taingok bema manang yakon tujolo ni tuhata. Butima. Tabegema paduat suara sian sektor Marsada.
Tapuji matu hata huhut papungu pelean marhite ede nomor 755 haposan do Tuhan. Haposano Tuhan tolongmu, bilas di roh hati kiar sakit, asini roh aminam pambainanmu, osi Damai ni debatana sumurung sian saluhud naroha. Ima mengaramoti ati-ati doho pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatan di debata berita nauli di bagasan minggutta sadarion. Ima tersurat di Pesalmen 107. Mamukamai sian ayat 27. Sahat tu ayat 32 takasma tapayutihu di bagasa rohatta.
Akana tuat marparau tu laut, akana marboniaga tu aka laut bolon. Di idana sidama aka jadi-jadian ni Jahuba dohot halongangan akana binahenna di bagasan lung. Dungi makuling maibana jadi hehe mahaba-haba. Gabelap tiboma aka galubang nai. Tokin manaik na sida tu langit. Tokin tuat na sida tu akalung. Malalama rohana sida di bahin hinamago. Mordo aka na sida. Jala lalo-lalo songon parmabuk. Jala tarbod do sude habisuhon na sida. Dungi jauh-jauh mana sida tu Jahuba dihagugutan na sidai. Jadi di paruar ibana nasida sian hasosahan nasidai. Di pasohot ma haba-habai gabe mardemak. Soma dohot akagalubang nasidai. Jadi marlas sirohama nasida ala nauk so akai. Dungi ditogihon ibana ma nasida tumuara lomo ni rohana sida. Iko pujian nasida majahuba ala ni asi ni rohana dohot halongangan akan nabinahen nai tu jolma manusia. Jala pati bulon nasida ibana di bagasan luhutan ni bangsoi. Jala pujian nasida ibana di luhutan ni aka situa ido sahatna. Huriana hinaholongan itu hatta Yesus Kristus. Molobor hati ta siap topik di minggu ta ima jauh-jauh tu Jahuba dihagugutan nasidai. Jauh-jauh tu Jahuba di bagasan hagugutan nasidai. Dakuboto manang na sudedo pehita mangatusi hata targugut ate. Targugut. Molo targugut ba dangadong be habidingan, dangadong be halawan, dangadong be inganan lari manang datu dia. Molo dibayad di si tugang buntu bagorong yod cari si tarsosak ba. Hola dua nama kemungkinan na mangalo manang pasrah menyerah. Lima bodoh tergugut. Jala boy dema tatu si so dia mahalak na tergugut. Angguadong gope boy rohana pikiranna gogona huasona dia akan pakai segala cara apapun itu dan bagaimanapun itu. Dia tidak pikirkan resikonya. Yang penting ya mate na maralo. Unang apalalas songoni dangok paralo. Halak na tergugut. Sarupa doi na tergugut ala ni dosa, ala ni pangalaho, apapun dia akan lakukan. Dosa yang satu akan memperanakkan dosa yang lain. Sailuluan nama pikiran na strategi na bohama baeno lao menghancurkan musuh, bohama baeno na saboy maluay ba siyan hagugutani, siya parmarani, siyan situasi na terdesaki. Mangalo, mulu se menyerah, ala sadong be. Ujungnya, jauh-jauh ma tu dia bata. Ahado, jauh-jauh. Ope, nggak biasa, dapat udang kita gokon doh jauh-jauh. Jauh-jauh, manang na jauh-jauh. Anggo jauh-jauh, baholan ima gokon. Alai molo jauh-jauh berarti situasi yang sudah tidak ada lagi tempat kita untuk mengadu. Akhirnya kita jauh-jauh. Alak Batak jauh-jauh bodoh tinong nga. Ate, ay buasa songono ni do gina. Buasa songono mo gina. Alay tuisedo alamat ni jauh-jauh tay. Didok di bagas at turpuk taon, Jahuba.
Alani molo taparohahon Pesalmen 170 adong opat situasi kehidupan molo didok disi jadi jauh-jauh mana sida tu Jehovah di hagogotan nasida dia onom. Dungi Yudak Komuse ayat 10 tolu dungi jauh-jauh mana sida tu Jehovah di hagogotan nasida. Napatuluhon ayat 10 sia dungi jauh-jauh mana sida tu Jehovah di hagogotan nasida. Napaupaton ayat 20 lalu dungi jauh-jauh mana sida tu Jehovah di hagogotan nasida. Jelas dong alamat di jauh-jauh tempat mereka berseru-seru mengangguk iba Jehovah. Jala taida itu ayat na mangihutna dungi ditugi hon manasida di dalam natigo ayat pitu songoni muse ayat na mangihutna 14 ibana parwahon nasida sian hahulumon dungi muse ayat 20 sia ayat 20 ditongos mahatana di pamalum nasida ayat 20 sia di pasohot mahabahaba. Allah yang bertindak dalam semua kesesakan. Niaka na olo ro jauh-jauh tu dia bata. Allah ni arong matulu hal na nangi dauta seto puktaon. Na parjulu ngolut taon talpe medebu tuaka parmaraan. Ngolut taon ngolu natalpe madabu tuaka parmaraan. Parmaraan di dia ay dijabu pehita sorang gohita dohata mula-ulaon hape boido marmara hita. Ay bodo las topas ate palapon ni jabutei hape so taboto ay namar bocahi duhuti gigijang ito topas palapon nai iti pahita ito boido modo pita hape lau sito rosahit lau sima boido ipardalanak kita boido marlas roha hita do akado ngata akka parmarani boido naso hinirim naso nisangaja naso nisangkat naro tiba-tiba alay boido alan nabinain alani pangalaho atau dampak daripada pangalahota. Alay boydei alani alam naro sian naso panagaman ni colma. Jala di bagas 70 tahun di gobarho lima ngulu na marparau na sida di laut. Laut adalah sebenarnya boydei sebagai alat transportasi, boydei tempat perdagangan, boido gudang aka kekayaan alam di bagasan, boido gabe sumber ningolu do aka nasi. Alay dak kay pikirin nelayani adigam maulonong do mau pison. Tangkay. Sadok mololaw nelayan law macari dui mangaludi dalan ningolu dui. Mololaw jol mamar kapal asa boido saha ibana siad sada inganan tuinganan nasi. Baru pemula kadong ata merdalani siya kapal pesiar kan marlas siroha marulupulup kan alay bodo marlas siroha marulupulup ibay badak panagama bodo wa kaparbahan jala tidak manusia tidak pernah merencanakan menginginkan mengharapkan alay di bagasa perdalanan ningulutay sudedo hitanaing menikmati makalason marlas siroha dia kadingkat bahasa ni dia bata. Tiki di sada huriau di dumai. Adok 10 sada pagaran nami. Jala adong 2 huriaon naik kemarkapal dua mulu lau tu pagar. Jala biasana somalna hari Sabtu do hami borhat. Jala adong makigiata botari nai marang bongin nai. Ima HKBP Sungai Pakning dot HKBP Bingkalis. Jala kapal tu si ima dumai natu batamido.
Biasana mololawi ba tu Bengkalison ola 2 jam ngasahat iba. Alai isa detik ya dong ma sahalak situat tanong matua nok pensiun modding. Jala ipangido ma asa amak padita resort lau manguluhon penguburan. Amak situon ngaliling atoko hisi tahun ono puluhan nga isi bana di Bengkalis. Magbuka balik pengobatan. Jala amat tao boloroi ba tu Bengkalison ito sa isukunon yodo baru nakin amang idalan. Songod dia do nakin obak ni laut. Holani do suku-suku ni amang wasal roi ba. Denggad do amang sonang do hami. Dangadong nakit pola tantangan. Alay ditiki modding abak situo ni pangido hami lau makubur. Huadupi hami ma hebe-hebe na songono. Ima didok angin barat. Biasana obak ngegugu, alugu-gugu. Jala biasana 2 job mo, alay tolu job pami magputar-putar hilauti. Magputar-putar. Ipasapak ko songoni, ipasapak ko daiga, malitap do akau bungi. Bayak kamu mamboleh ya hamu kapal. Dumay batami. Alay, sude penupak pengama bu ngat panik ngadia ngamangangguhi ngambe biar sude. Ay magputar-putar ida buti patopas tu gijang, bemede butu toru. Sude mangangguhi martangyangi. Termasuk gua martangyangi sih niku tutuhani. Tuhan, ay lau makubur na modig gua. Lau tu Bengkalison. Ay ba na lau si sondo to ngau modig idalanon ningo. Lapatan na. Situasi gambaran dari Madison saya bisa merasakan karena pernah kita mengalami. So dia mah goncangan ni si pate tonako tu ijam itu talpas tu toru. Sudi dangarong na seorang di bagasan. Panik. Lapatan na. So ni mah gobaran dan yadopan ni. Parpesal med di bagasa tupukon. Kita tidak pernah bisa memprediksi apa yang terjadi dalam kehidupan. Talpedo hita tu bagasan pamaran. Persoalannya. Bado hita menghadapi sudia kana masai. Apakah kita holam marah mangui do marinangui? Apakah kita hanya mengandalkan pikiran kita? Apakah kita hanya mengandalkan perasaan kita? Apakah kita hanya mengandalkan emosi kita? Apakah kita hanya mengandalkan kebiasaan-kebiasaan kita? Yang cenderung membuat semakin runyam kehidupan kita ketika kita hanya mengandalkan pikiran, perasaan, dan kebiasaan-kebiasaan kita. Alani nasida molo di gobahon di sot kehidupan mangaludi ngolu alai laos di bagasan dido boy hita talpe baik karena perilaku kita atau karena situasi kondisi alam yang bisa menerpa kehidupan kita. Napadua nang bergot tamarite tupuk tahun ni ma guru di debatado sude natino pana. Guru di debatado. Dan adok kita nabuy madokon. Adok sekitaon nabuy madokon. Sedia ma umurmu ngulum dungi jo ni Tuhani mahita. Manang dohonota heado pikiri hamu na julu tiki poso hamu. Dung matua au sugut tinggal mau di keberbaru. Marminggu mau di keberbaru. Songonom ma ngulu ni akana kokku. Aka keluargaku, aka pahupukku. Bodoh diprediksi kamu. Songod dia mah kehidupan ekonomi, sosial ta, kehidupan ta. Kita tidak ada yang bisa memprediksi. Alai nuaingon dung satu itara songoni bohado hita menyikapi. Makalason maka mulai tehun dengan bahasa di debat. Molo di baik gobara ni bodo beringota di pada narubi si Jona
Isur di batai mana asalau tu Ninive. Berjamita ay diboto hatak kagon ni hutan Ninive. Alay ro ibana, mangalo ibana. Rohana si lup mago, ilup maupi. Tak-tak-takang jol may si. Ay mololawan nung berjamita o isyan non. Gabi mu ba rohana sida. Baga bedang jadi humon di debata. Lup ba maupi, yuhum debata may sudi. Lari mana tu Tarsis? Iba jol ma pikiran na. Ay huboto do para si roha do debata. Ay moloduk ku jamidayan no muba rohana si deyan non. Daksa uhupon ni debatain. Ay hita piraulur sa unikan. Molo merasa dongkol hita. Siguro hatta mida sa sahalak. Ay lup mamati niya non. Ay base mangulu do piyon. Nasubuid do ng tatuhan. Ay pamati may matakakku do huwering ni. Magudak ku jol makorba benon ni. Menderita. Ay soni magijang rohani. Ay gabi hira holak kata nido. Guru do ngido sudi. Dungi soni maleana ibebenihin. Natuani do sudi akada tapang ide pan Tuhan ikan. Hiado hamu dongkol, hiado hilalamu soni. At sugari turiuluhut Tuhan ino ni. Kulala sudi hita undang bina mangulu nang gosa doon. Ay pasti dok na bersugo ni roh hatu hita na do soni kan. Ay basa mangulu di pepa di butak-butak na kan. Tangaung bihitan ng gosa na mangulu. Tuani mapurju Tuhan. Si Junus dako di mana? Alay sakap di debatay ko saut. Marhite cara di debata. Dinalari mana? Baik ko na upon ni mana? Tulauti. Ay sudi nga panik na di kapali. HP mana say muru-muru mi mana siga? Ay si do amat taon ina. Ay merpu say muru mo sorangon. Hala sudi nga panik. Buatan ni kapalo pinga pinabolokon. Isuk ko may mana. Ipaboy ibana. Jaledo ibana ma ala ni audui. Taksape atin nasida. Alay ala nasida. Erko dotong mangulu, ba itipalho mahola ditipalho ditorso. Artinya cara ni debata ikosonima. Perdalanan ni ngulu nai asaulo mula ibana. Tu debata ikot jolo mau bibana, ikot nalangon ni dek ibana, utahon ni dek ibana baru pemuse. Ulah horon ni manai. Ipe tonggo semberdadi di mana, namarung tungu di mana ate. Udok petiki dang lawau tu si. Rohana malup mamati HP nuaing ngamu rohana sida idak sa uhumon di debatain na marungtung di mana boleh cahamui pas songoni manguluto natabuat cerita ni si Jonai songoni may tamolo so saut ni bagasaratay marungtung mardan di mahitam se tak songoni do nguluto alay cara di debata bo HP sakap di debata ikosau ala guru di ibana dapat 2 hon Tuhan Yesus berparau. Iba tu epistil tay. Kalau jay bana, labat jay tatu beriban. Saya dipahutihut, asa istirahat di bana. Hapero, obak, haba-haba. Sudah nga panik. Tuhan Yesus modum. Ay doon sida, ay lang di sari roham. Namago na mahitay na. Ay basa hawa mago. Guru dia udah sudi. Masarak porsia hamu, ido pibigi hamu jamita nakin, ido pibigi hamu pangacarion, HP la sektori ulahok kamu, kan? Aido jojong ngolutaw kan, tapi gido jamita i, tajaha do berita na uli, tajaha do bibiltay, alay tonggo muse, tonggo rohatay nanaw, lomo ni rohatay do tong naing ulahonoton, na dipikiratay do tong naik paksa honotok. Panik mahita. Hidupe ibigin na sida. Tuhan Yesus bangajari. Ada lang arok kaporsyadang ko sautik. Karena apa? Ibigin doon yan. Itangihon doon yan. Ada lang diulahon. Iedehon doon yan. Tabo na detay kan? Ba, iulahon kamu doon sa onero ni detay. Diba ate? Diba? Mololomoroha. Ba molo solomoroha ba wabay no ni.
Ini itu. Saya yakin semuanya kita tahu apa yang berkenan dengan kehendak Tuhan, apa yang tidak berkenan. Tetapi ketika logika kita, perasaan kita, emosi kita, gabi lupa bahwa kita ini anak-anak Tuhan. Gabi sipata talpema, gabi akada ngisi gulis. Dan adong bidana. Hidup bana Tuhan Yesus nakpe tu tawi de bana muruk. Alay sabutulda asa bangat tu si jolmao. Pawa guru dok ngimana holat sip so itu so. Manang na songod dia pe goncangan galubang ningolum songod dia persoalan ningoluta na pasti Tuhan ada. Diberek Tuhan ido, diboto Tuhan ido, dihilala Tuhan ido, ahana ni hilalami, ahana ni alabanmi, songod dia parsoriomi, dakya di pasobuk. Tinggal bagaimana kita menyikapi. Ada gue hiabi di berita, tiki baru-baru, tren, ede nang gubalucang akalau tiete. Hai gebi hira lagu nasional deh kan, sudi. Jadi tiki adong ma festival kurni na di Medan. Baru-baru dope, icip tahun lagui, songoni matabuna. Nanggu malucang akalauti, nang rope haba-habaina. Jadi merayakan kemenangan juara saya di festival lawan nasi dah berdelen itu Oktober. HP di nama berdelen ini nasi dah makapal mana nasi dah di si, ya dehon nasi dah be, nanggu malucang. Alai Holland ditongani tawinin na kan, hito. Songonima galubangi panik masude lupa mana sida dia nasidai. Dangbe molo Tuhan parhata saut madok katana iko saut sai saut doi inna gabi sobarani be mangid dehon sai saut doi dia manuang na sauti anon parlonok tado parmauk tado na sauti gabi nenge nama yedehon jaladang yedehon bedang barani be bang yedehon madok katana iko saut dia duna sauti lapatanna boido hatata boido edeta boido pikirata boido semangata tetapi ketika terjadi kita lupa semuanya itu karena kemanusiaan kita. Napatuluhon na yung berong tamakiti tukpuk tao ni ma halongangad do sudi pabahenan ni debata. Dakubotak kamang kainang bolo di ruji-ruji ho di bagasan ngulum. Adong do halongangan na binayin di debata to ho. Halongangan do di lalaho manang alani gugumbi, manang alani hamalom mudui, manang alani jino ni tuambi, manang alani kehebatam mudui, alan pelening mu macai hebat. Evaluasi demi evaluasi na macai akurat. Dohot sudia ka kebijakan na dipatupam. Buidui, tapakyak ka strategi manajemen. Alay apakah seindah itu semuanya? Halongangan. Manang nasungod dia pehitan waing kiadata kabang kainang, manang nasungod dia pihak kaparu kilota, akaholso ni rohata, akalas ni rohata, naboy mabebangga hita, alay autugari jujur hita di adopan di debata. Adong gue ngomong pabahenan ni debata na luar biasa. Adong dope halongangan di hilalaho di ngulumon na binain di debata. Molo di hilalaho dope adong halongangan na binain di debata. Molo di bagasan tumpuk tahun di si iko pujion na sida ma Jehovah. Ala ni asini rohana dohot halongangan akan nabinahen. Ayat 20 tahun lupe iko pujion na sida di ida na sida ma jadi-jadian di Jehovah dohot halongangan akan nabinahen. Halongangan halak na longak apakah hanya holan megap-megap holan na longak soni kagum tidak
kekaguman, halongangan, mamerik sudah pambahenan di debata di bagasan ngoluta, tidak berhenti di situ. Alai dia may mamuji ikon pujion nasidama Jehovah. Ikon pujion nasidama Jehovah. Semua kehidupan orang percaya harus berakhir, bermuara, bertujuan memuji Jehovah. AHP masa di Godumon sudah ikon memuji Jehovah. Molo si patah hacit pe, molo si patah gagal pe, molo si patah hancur pe di hilalaho. Ingot, adong gope, nauli na dinggan. Bahkan si tagamot ta si parehatta. Ikot toktong do memuji Allah, danggur di hita goduta. Kita hanya sebagai pelaku, pelaksana yang mengalami, tetapi Tuhan sebenarnya yang punya rencana, kuasa dalam kehidupan kita. Allah ni boleh terbarungut-ungut do, boleh terbardadi do, boleh tersehuin na, manol soli do, boleh sahit terhir holan na. Tadok menengon hol soad do, maka kita tidak bisa melihat hal-hal yang indah. Pambahenan di debata di bagasan nguduta. Alai halat na memuji debata, tari dia dibuhina kan? Coba juga kamu jubuhin di dongan muna. Kira-kira molo memuji mana bado berhinggo buhini? Berhinggo buhini? Wajah nai bersiri-siri dah kan? Manang na songod dia pe persoalanmu. Moloro tu gereja tu bagas joron. Parju pangatta do Tuhani. Ituhan itu di tangan Tuhan itu sudi. Molo dunggo mamuji-muji hita tinggal hosudi. Akan nama besorat to. Keeguan mi, pikiran mi, keangkuhan mi, do akalas liroha naung jinalomi tinggal hosudi ikodok ma mau lihat ma Tuhan. Dan ketika itu terjadi, buhit taupe, ate, anom masih jalan apa hita, itu terida do ibu hidai. Alai molo lap tabaruddu do pakilalamuan non, mulak sa garizaon, itu terida do tong ibu himunay non. Tung masih jalan apa budu dak beringon nina jinalang ate. Budu tong mamau si manay si. Alaha, karena dia tidak melihat perbuatan-perbuatan Tuhan dalam kehidupannya. Alani jauh-jauh tu Jehovah dihagugutan ahape bahasa di ngolumo debatado Jehovah do tuhatta hapurusatta di tangan nado ngoluta. Amin. Martang yang mahita. Mau lihat mali Tuhan di pasaharohanami tuho. Allah di pakulingi ho hami marhiti-hiti hatam. Di paingoto hami li Tuhan di sude perdalanan ningulu nami. Hujalo hamido akana tonggi natabu akalas liroha. Jala sipata hudai hamido napait dot akaparu kilon nang aka kekecewaan. Alai dipakulingi hatam do hamin waeng manang na songod dia pe hodo Tuhan nami. Hodo sito pahami, guru dok mudo hami, songoni dohop masa depan nami. Alan itu hodo hami, jauh-jauh. Tu hodo hami, pasahaton sudia kapangiduan nami. Tu hodo hami, lau pasahaton puji-pujian haboleteun ni rohanami. Di panari honommu, di padonganyomu, dohot di pasu-pasum nok pinasahakmu Tuhami. Tuhan di bagasa tikion hubuk kami kadongan nami namar sahid. Baik na dirawat di rumah sakit manang na dijabu. Hubuk kami amak situ atiupan silitonga. Asiro hamdi ibana. Say homa na madaoni. Na mga pehot tangamu na gukwaso do asinirohay. Songoni doho amanami siyahan. Dohot aka nasohagwara kami. Manang nasongod dia pihak kaparukilon na sida di parsahiton na. Molo marsahi pamatang na. Ang koton di na rohana hapor siyaon na tuhodo marsihohot.
asiroham say homa na pamadupon parguguy na sida jala paso-paso na sida akana marukil na marsitaonon say homa na manatap homa na marguguyhon asa tuho hami jojo mangido pangurupyo do asiniroha dia kalas ni roha nami asa unang lupa hami madok mauliati tuho ay siyan hodo haruan ni saluhun na jala tu hodo pasahaton nami hamauliation ni roha nami asima roham sesay hami sa dosa nami asa talup hami majalok kadingga di basang mariti Jesus Kristus Tuhan nami jalo matangyang nami amen. Tapuji matuhata marindihita siya nomor 504 mulai siya na itsada laos tapasahap mapiliata. Nagugoi
koma peliata. Ali di batama namin na di banua gijang, hodo haruruan ni saluhut silehon-lehon na dinggan do nasaw di basa na mauliutus. Upasahat hami masyan na nilehon mi tu hami pilihan nami tuho, say jalo may gabiwap na hutus di julub. Paso-paso may jala ramot ya sa huparasya kami pilihan. Patimbulhog karajaw mo dito nga ni huriam doho di portibyo. Buhay marohanami marhite-hite tondib. Asalam mutandahami godang ni silehon-lehon mi tu hami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasana nilehon mi, onironi pamatau, sadohon bumi, roni soluhun akam. Alia manami na di banua gijang, say pinurbadia maguwarmu, say Roma harajaonmu, say saud malomo ni roham di bonotongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sa daron hanguluan siapari, si sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami tugihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Di bagasan dame jalo hamu ma pasu-pasu siat Tuhan. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ham. Di sodakot Tuhan de batama bohina tuho jala asim marohana marnidaho. Sai di dopakot Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasaorhon madamena tutodim. Amin. Dihamu akamanami na nami, alay kolatihat kurdo hita, ima edde hatopatta 7,125 tahun hari Minggu, biya panitia, latih hota na sa tokin, iyo, pasatay maju panitia, hudul bajo hita di ngalat tabiak kamang kainang, asabu hita mangeddehon jubileum 125 tahun, mungkin akamatay natta na siyan serbagunaa, rap bergabung mahita, asaboy, rap taedehon hari Minggu, jubileum 125 tahun. Pasatami itu panitia. Mana Juni? Juni bukan, siapa yang? Junita bukan.